Bandaríkjamenn ganga að kjörborðinu í dag í sögulegum forsetakosningum. Víða hafa myndast langar raðir við kjörstaði. Íbúar í Virginíu sem fréttastofa ræddi við segja komið að ögurstund. Án breytinga verði samfélagið eins og sökkvandi skip. Fjórir hafa látist vegna COVID-19 á síðustu þremur dögum á Landspítala. Hjúkrunarfræðingur á Sólvöllum, þar sem einn hefur látist, segir að sjúklingum leiðist einangrunin. Forseti Íslands er komin í sóttkví. Maður vopnaður hríðskotarifli banaði tveimur og særði sex manns alvarlega í miðborg Vínar í Austurríki í gær. Íslendingur sem var í miðborginni við vinnu í gærkvöld segir óraunverulegt að hafa upplifað það ástand sem þar var. Foktjón varð á Austurland og bílar fuku út af í Fagradal í miklu hvassviðri í dag. Björgunarjeppi snerist á veginum þegar stór vindkviða gekk yfir. Ari Eldjárn fær að kýtla hláturtaugar 195 milljóna manna því klukkustundar langt uppistand hans verður aðgengilegt á Netflix eftir mánuð. Ari segir langþráðan draum hafa ræst. Komiði sæl. Kjördagur runnin upp í Bandaríkjunum. Meira en 100 milljónir kusu utan kjörfundar og milljónir í viðbót ganga að kjörborðinu í dag. Ingólfur Bjarni Sigfússon á kjörstað í Virginíu. Ingólfur Bjarni, hefur allt farið fram með friði og spekt? Já, kannski bara þvert á það sem að menn bjögust við, þá hefur eftir því sem ég bæst þess að sé að allstaðar allt gengið frekar vel og átaka laust. Sumstaðar eru raðir, annarstaðar eins og hérna í Virginíu einfaldlega svo margir búnir að kjósa utan kjörfundar að hér eru engar raðir. Það eru bara 900 manns í þessari kjördeild sem ekki hafa kosið það sem af er. En það getur svo sem ennþá allt gerst klukkan bara tvö. En hvaða ríki eru það sem helst ætti að fylgjast með? Af þeim ríkjum sem að gætu ráðið úrslitum í þessu er það kannski bara Flórída sem að skiptir máli í dag. Það að segja að það eina ríki sem skilar okkur einhverjum tölum sem markir á takandi. Önnur af þessum sveifluðu og óvissu ríkjum þar á talning eftir að dragast. Utan kjörfundaratkvæðin verða talin eftir því sem að líður fram á viku. Þannig að hugsanlega vitum við ekki hver er kjörinn forseti réttmætur forseti fyrir 15. föstudag laugardag. Nú það víða verið að gera ráðstafanir á ótta við átök. Hvers vegna það? Ég held að séu kannski aðalega tvær skýringar. Önnur svo að menn óttast að annar hvor frambjóðandinn taki sig til og lýsa sig sigurvegara áður en það tímabært. Einhvern tímann tiltölulega snemma í kvöld og þá verði stuðningsmenn hins alveg snældu vitlausir. Hins skýringin kannski bara svo að taugar eru þandar til hins ítrasta. Það allir orðnir óskaplega þreyttir og hlakka mikið til þegar þessu lokið. Þó að þessu sé nú alveg að ljúka og kannski fáir kjósendur sem eru ósannfærir voru samt báðir frambjóðundir á ferðinni í dag. Joe Biden eyddi deginum í heimabæ sínum Scranton í Pennsylvaníu og leit meðal annars við á æskuheimili sínu. Forsetin löngu búin að kjósa en forsetafrúin Melania Trump greiddi atkvæði í Flórída í dag. Trump hefur látið lítið fyrir sér fara framan af degi en veitti sjóastöðunni Fox símavital þar sem hann sagðist eiga góða líkur á sigri. I think it's the ultimate poll and it's been you know honestly it's been so much fun for me. There's so much love. In those rallies, nobody's seen anything like it. They even say, many of them, we love you, we love you, we love you. They're screaming, we love you. And I don't think it's ever happened before. Eitt af málunum sem setti mark sitt á kosningabaráttuna var Black Lives Matter hreyfingin. Hreyfing sem gengur út á mótmæla kúun og ofbeldi gegn svörtum. Hún virðist vera ein megin ástæða þess að svartir kjósendur flykkjast á kjörstað þetta árið. En kynþáttamisskiptingin á sér fleiri birtingamyndir en sú hreyfing bendir mest á og við kynntum okkur það aðeins fyrir í dag. Í 50 ár hefur Booker T. Wilkins klippt hár við Queen Street, drottningargötu í borginni Alexandru í Virginíu. Good morning, gents. Alexandria er með elstu borgum Bandaríkjanna, á sér rætur aftur til fyrstu landnemanna og hefur lengi verið heimili svartra Bandaríkjamanna neðarlega í þjóðfélagsstiganum. Hér er skiptingin ekki á milli fólks með ólíkar stjórnmálaskoðanir. Hér eru flestir demókratar.
Skiptingin á milli svartra íbúa eins og Bookers og velstæða hvítafólksins sem kaupir upp allar eignir svo aðrir hafa ekki lengur efni og vera hérna. Hér verður ekki klippt hár eftir 50 ár til viðbótar. En í dag Booker T. Wilkins spenntur eins og viðskiptavinirnir. No, I'm excited about it. Because he's about America. Donald Trump is about Donald Trump. Well, I'm not Jesse Jackson, so I'm not keeping hope alive. I look for a democratic sweep. And maybe we can then start this time making some true changes. Not words, but actual changes. We seem to forget about those that have less. So if we start focusing on the bottom, because the top is already sufficiently taken care of, maybe we can make the United States of America the light of the world again. I think we're seeing the apex of a lot of things that have happened in this country over the decades. Because I think everybody realizes at this point in time, if we don't change collectively, you know, for one, it's going to affect all. Because most people, I think, have come to realize that if this boat sinks, we all go down. Not only black people, but we all go down on this. Nú, Ingólfur Bjarni, eru líkur á atkvæði svartra kjósenda gætu ráðið úrslitum til dæmis í einhverjum ríkjum? Ég gæti það í sumum óvissuríkjunum. Það sem gæti líka haft áhrif á niðurstöðuna eru tilraunir til að gera svörtum og öðrum minnihlutahópum erfitt með að kjósa. Það eru sannlega dæmi það í þessari umferð. Það held ég nokkuð öruggt að það verður meðal þess sem að lendir hjá dómstólum á næstu vikum og mánuðum. Það greinilegu tilfinningahiti í þessu og dæmi fjölskyldu erjur út af pólitíkinni. Sannlega, hvað sem henni finnst Trump, þá því ekki neita að sundrung hefur nú verið svona gegnugangandi þema hjá honum og það hefur, meðal annars, eins og þú nefnir, komið niður á fjölskyldum. Ólöf Ragnarsdóttir talaði í dag við nokkrar bandarískar konur sem eru hættar að tala við fjölskyldunni sínar vegna þess að þær eru svo eindregnir stuðningsmenn Trumps. Some support him more loudly than others and some kind of keep it more under the radar. The ones who are very loud about it make it very known. It's very aggressive, it's very unkind, and it's very threatening. It's sort of like they make it a personality trait, right? You know, this is who I am, and if you don't like it, you know, deal with it. But I said, I'm not going to deal with it, and I'm deciding to not talk to you at all because I don't have to, especially when you're being outwardly threatening to myself and other people that I know and I love dearly. We actually haven't been in communications with our mom ever since the around like March. And when it gets all tied into religion, it's really difficult to tell someone there might be a different perspective if you think that God's way is the only way, or if Trump is God sent. No matter what he does, there's a higher power, there's a bigger reason to it all. So it's hard to talk to someone when they think that way. Yeah, especially if we were like, your views are so extreme, I think we have to stop talking to you. And she was just like, you do you, and like, I'm doing what God told me to do. And so if you're making me choose between your, like you guys and like God, I'm gonna choose God. And so you're kind of just like, okay, I guess. Obviously God's gonna win because how can you, you know, go against God? Nú, við ætlum að fylgjast með því hvernig þessu vindur fram í kvöld og nótt. Við verðum í Kastljósinu í 10:00 og svo verður kosningavaka á RÚF sem byrjar á 12. tímanum í kvöld. Ingólfur Bjarni Sigfússon í Virginíu, takk fyrir þetta og það stutt við að sjáum þig aftur. En Guðni T.H. Jóhannsson, forseti Íslands, kominn í sóttkví. Starfsmaður á Bessastöðum greindi smitaður á kórónuverunni að því fram kemur í tilkynningu frá forsetaembættinu. Starfsmaðurinn mun vera nær einkennalaus og forsetinn ekki með nein einkenni. Aðrir í fjölskyldu forsetans þurfa ekki að fara í sóttkví. Forsetinn verður í sóttkví fram á mánudag. Sjö hafa látist í þriðju bylgju faraldursins, hjúkrunarfræðingur á Sólvöllum og Eyrarbakka segir að aðstandendur séu svekktir en skilningsríkir og sjúklingar leiðir á einangruninni. 27 greindust innanlands í gær, þar af hátt í helmingur á Norðurlandi, þar sem smitum hefur fjölgað mikið undanfarna daga. 74 liggja á sjúkrahúsi, 3 á sjúkrahúsinu á Akureyri. 17 hafa látist vegna COVID-19 frá upphafi faraldursins hér á landi. Sóttvarnalæknir segir að verð hafi tekist að vernda viðkvæma hópa í þriðju bylgju en fyrstu. 7 hafa látist í þriðju bylgju, 4 karlar og 2 konur á aldrinum 82 til 92 ára.
auk einstaklings á tíræðisaldri sem lést í gær. Nú eru 12 dagar síðan að það kom upp hópsmitt hér á Landakoti og forsvarsfólk spítalans til þess að við erum búin að ná utan hópsýkinguna. Alla vega hafa ekki greinst ný smitt hér síðustu 3 daga. Ragnheiður var send til aðstoðar á Landakoti þegar hópsýkingin kom upp. Hún segir að það hafi verið erfitt að fylgjast með samstarfsfólki og sjúklingum greinast. Sjúklingarnir okkar hafa flestir, náttúrulega allir, en flestir hafa tekið þessu mjög rólega. Eftir að hópsmitið kom upp er starfsfólk Landspítala skimað reglulega. Ég fer á 3 daga fresti. Niðurstöður úttektar á orsökum hópsmits á Landakoti er að vænta eftir helgi. Forstjóri hefur sagt að mannekla og óhentugt húsnæði sé meðal hugsanlegra skýringa. Húsið er klárlega barnsins tíma og ekki að ætla sem bráðasjúkrahús eins og það er orðið núna. Þetta er erfitt þegar fólk er fleiri en 2 eða 3 í herberginu. Og hér á hjúkrunarheimilinu Sólvöllum á Eyrarbakka hafa menn ekki farið varhluta af smitunum á Landakoti því hingað barst smit með sjúklingi sem fluttu var þaðan. Einn sjúklingur af hjúkrunarheimilinu lést. Í heildina smituðust 16 af 19 sjúklingum. Þau eru slö og leiðist þessi einangrun. Hefur eitthvað svona tekið til því meðal aðstandanda að þeir séu svona reiðir í garð heilbrigðisyfirvalda að þetta skuli gerast? Já, ég meina auðvitað eru þau svekkt. Við erum búin að leggja mikið á okkur allan tíman. Að hafa reglur umgengni og aðstandendur eru mjög skilningsríkir finnst mér yfir það heila og en hafa auðvitað áhyggjur af fólkinu sínu. Sérstaklega að verði einmanna, það eru allir búin að vera hérna í einangrunum og herbyggjunum sínum og eru núna fyrst að fá að koma aðeins fram og það var mikið gleði að fá að borða saman. 12 starfsmenn á hjúkrunarheimilinu smituðust. Það hafa smitað starfsmenn bæði frá okkur og svo þeir sem að koma að hjálpa okkur því miður. Þá er flókið að sitja upp sóttvarnir almennlegar á svona gömlu heimili og en nú erum við búin að ná þessu undir kontról. Árásarmaður banaði 4 og særði 14 þar að 6 alvarlega í skotárás í Vínarborg í Austurríki í gærkvöld. Íslendingar sem voru í vinnu í miðborginni læstu sig inni og biðu eftir að öruggt væri að halda heimalið. 14 voru handtekin í aðgerðum lögreglu í dag vegna rannsóknar á ódæðisverkinu. Í fyrstu var talið að árásamennirnir væru fleiri en einn og var meintra samverkamanna leitað í dag. Síðdegis tilkynnti austuríska lögreglan að engar vísbendingar væru að þeir væru fleiri. Fing die Schüsse an und wir wussten erst nicht, was das war. Auf einmal sind alle Leute gerannt, weil da saßen noch andere Menschen draußen, die sind auch gerannt und dann standen wir noch kurz da, weil wir nicht wussten, ob das Schüsse waren oder irgendetwas anderes. Lögregla skaut árásamanninn til bana á vettvangi í gær. Hann var 20, stuðningsmaður íslamska ríkisins, austurískur og makedónískur ríkisborgari. Tief betroffen wende ich mich an Sie in dieser dunklen Stunde für unsere Republik. Unsere Republik Österreich und unsere Bevölkerung wurden gestern Ziel eines brutalen Terroranschlages. 4 wehrlose Zivilisten wurden aus nächster Nähe kaltblütig ermordet. Árni Hjörleifsson og Hallgrímur Árnason voru að ljúka vakt á kaffihúsi og veitingastað í 2 km fjarlægð frá árásinni þegar þeir heyrðu fregnirnar. Veðrið var milt og margir sátu úti að njóta síðasta kvöldsins áður en verulega hertar aðgerðir vegna faraldursins tóku gildi. Við fáum svo fréttir af því að hverfi sem við erum í er að áhættu svæði. Þannig að við förum inn á kaffihúsi, slökkum ljósin og læsum hurðinni og reynum svo að ná á leigubíl. Árni beið á samt samstarfsfólki í bakherbergi kaffihússins í 4 klukkutíma. Við heyrðum bara í þyrlunum sveima og við beiðum bara. Fregnir bárust af gíslatöku rétt hjá veitingastaðnum þar sem Hallgrímur vinnur, en þær reyndust ekki réttar. Og við vorum hann að 2 veitingastaðar hlið við hlið sem voru nýbúin að loka og þá voru þarna hópuðum okkur saman sem sagt starfsfólki að báðum stöðum inn í bakherbergi á öðrum staðnum af því að þarna var allt í einu komum bara lögreglu bílar, lögreglu trukkar alveg bara hver áttir öðrum einhvern veginn þarna niður götuna og sem Íslendingu sennilega bara þannig að manni finnst þetta svo eitthvað fjarri sínum raunveruleika að maður kannski hreinlega bara einhvern veginn tengir ekki alveg við það að þetta hafi í rauninni aftur í staða. Aðalmeðferð í máli Artúras Leymontas var framhaldið í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag.
Hann er ákærður fyrir að hafa orðið samlanda sínum að bana í desember í fyrra með því að henda honum fram að svölum íbúðarhús í Úlfarsárdal í Reykjavík. Tveir réttarlæknar gáfu skýrslu í dag auk þessum skýrsla var tekin af samstarfsmönnum hins látna og fleirum. Í skýrslu réttarlæknar kemur fram að áverkar og líkim mannsins bendi til þess að hann hafi látist vegna áverka á höfði og brjóstkassa. Margt bendi til þess að áverkarnir hafi verið veittir með einhverju áhaldi. Ekki reyndist unnt að ljúka aðal meðferðinni í dag en nánar má lesa málið á vefnum okkar rúf.is. Sjö manns var bjargað niður af Fagradal í morgun eftir að mikið hvassviðri skall á og bílar fuku út af veginum. Þá varð foktjón bæði á Reyðarfirði og Seyðisfirði. Fagradal á milli Egilsstaða og Reyðarfjörðar var lokað í morgun. Á Egilsstöðum virtist ekkert að veðri, en ef ekið var áleiðis upp á dal, blasti við óveðurs veggur. Þar fyrir innan voru bílar að fjúka út af veginum, eitt þeirra valt og fekk ökumaður aðhlynningu á Reyðarfirði. Í hádeginu náði vindurinn upp undir 29 metra á sekundu og kviður fóru fast að 50 metrum á sekundu. Vegstikurnar lögðust næstum flatar og aðgerðastjórn almannavarna á Austurlandi var virkjuð. Þessi bíl björgunarsveitarinnar héraðs lenti í vandræðum á dalnum. Ofsa vindkviður og það eru vindkviðurnar sem að gerðu þetta erfitt. Skyggnið fór niður í, niður í ekki neitt og upp í svona 100 metra. En vindurinn var að vandamálið. Bílinn okkar þessi, hann bara snerist. Tóm vindkviða á hliðin á honum og hann snerist bara alveg 90 gráður. Þannig að við þurftum ekki að hafa fyrir því að snúa við, það var bara vindurinn sá það fyrir okkur. Ein vindkviðan var svo sterk að loftnet fuku af bíli björgunarsveitarinnar Ársólar frá Reyðarfirði. Bæði hún og Ísólfur og Seyðisfirði sinntu foktjónum. Stærsta verkefnið var samt að koma fólkinu niður á Fagradal með aðstoð bæði sjúkrabíla og lögreglu. En það gekk allt saman lítil sem engin slys á fólki og allir komust heilir heim munaðig. Á morgun gengur aftur hvassviðri yfir landið og lætur til sín taka á Vestfjörðum, Norður og Austurlandi. Fyrsti skóladagur í grunnskólum landsins var í dag eftir að herta sóttvarnaaðgerði tók í gildi. Krökkum í Valhúsaskóla á Seltjarnarnesi fannst mörgum skrítið að sjá ekki framan í bekkjarfélagana fyrir grímu. Þurftuð að vera með grímur bara hérna í allan dag eða? Já, ég þurfti að vera með grímur sko, það er skildaðan í skólanum. Og hvernig fannst þér að vera með grímur bara inn í tíma og inn í skólanum og svona? Ég segi sko að bara, við bara erum ekki í skólanum. Bara verðum heima og verðum að súmfynd, ok? Það var þetta erfið anda henni. Já, ég líka. Já, það var svo heiltinni í kessum. Þetta grímur eru bara sko, þetta virkar líka. Það frekar leiðilegt líka ekki sjá framan í fólk, fattar við. Já. Hvernig fannst þér þessi skóladagur? Mér fannst það bara alveg fínn. Bara mjög fínn. Hvernig fannst þér að vera með grímu í skólanum? Mér fannst það mjög skrítið því að það er óþægilegt að hafa svona grímu yfir allan skóladaginn. Fannst þér eitthvað mál að þurfa að vera með grímu? Sko ekki mikið, ef ég veit að ég er að venda fólk frá veirunni, það er bara miklu betri en að ekki gera neitt í þessu sko. Þú ert náttúrulega með rosa flotta grímu, varstu að sauma það? Já, ég gerði hana í textíl mitt. Og þú líka, varst þú líka sama grímu? Já, við erum saman í textíl, svo við segjum á sama tíma. Þetta er aðeins flóknar um að vera með gleraugu? Já, þetta er aðeins flóknar, sko, Þetta er mikið að kemur móðan á gleraugun og það er frekar pirrandi, sko, það sá eiginlega ekkert út. Ari Eldjárn verður fyrsti íslenski uppistandarinn til að vera með þátt á efnisveitunni Netflix. Klukkutímalöng upptaka verður aðgengileg 195 milljónum manna í ríflega 190 löndum í byrjun desember. Ari Eldjárn! Það er ekki lengur bara innlendir sjónvarpsáhorfendur sem fá að hlæja með Ara. Því nú hefur Netflix keypt klukkustundar langt grín með honum. Þetta er sem sagt bara upptaka af sýningunni minni Pardon My Icelandic sem ég ferðaðist heiminn með fyrir 2-3 árum. Þá það sem er að gerast núna er að Netflix er að fara að sýna þetta eftir mánuð. Það er sem sagt verður þetta aðgengilegt út allan heim á Netflix veitunni. Þannig að þetta er svona langþráður draumur. Ég er búinn að fara út með þessa sýningu ítrekað og sýna hana mjög oft
En það er ákveðin svona íróni að árið í ár, þar sem allt er stopp, það er akkurat þá sem að flestir fá að sjá hana út af þessu. Þessi sýning er náttúrulega sko tekin upp í fyrra og er að grunninum til sko meiri segja eldri, þannig að þetta er eiginlega bara eins og svona blast from the past, þetta er svona nostalgísk, í henni má sjá alls konar svona framandi hluti í dag eins og 500 mannsinn í sal og engir með neinar grímur, þannig að þetta er svona þessi sýning er svona með í seinasta sem var gert fyrir COVID, sko, hún er sögulega kannski að því leiti. Ari segir að það ráðist af áhorfinu, hvort eitthvert framhald verða á samstarfinu við efnisveituna. Ég vil hvetja alla Íslendinga til að taka magna í rockband á þetta og stilla tölvuna og hafa í tíma og horfa á hennar spesial, allavega þrisvar hvert heimili. Glæsilegt já, Ara Eldjarn, en þá að veðri. Í nótt gengur í suðvestan 18 til 25 metra á sekundu með rigningu og hlýjendum. Fyrst norðvestan til í nótt en austanlands eftir hádegi. Dregur úr úrkomu eftir hádegi en hversir norðanlands annað kvöld. Og það er Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem segir veðurfregnir á loknum íþróttum og það er Einar Örn Jónsson sem sér íþróttir kvöldsins. Aron Pálmarsson landsliðsmaður í handbolta segir Ísland sigurstranglegra gegn Litáin í undankeppni EM en liðin mætast í höllinni annað kvöld. Mér finnst við vera með betra lið og vera svona þannig sem favorit. Valur mætir finnska liðinu HJK Helsingi í forkeppni meistaradeildar kvenna í fótbolta á morgun og ætlar sér áfram í keppninni. Og Rúnar Alex Rúnarsson viðurkennir að sér hafi aðeins brugðið þegar hann frétti af áhuga Arsenal á sér í september. Heyrum í Rúnari Alex í íþróttum hér rétt handan hotsins. Og þá skulum við rifja upp elstu fréttir kvöldsins. Bandaríkjamenn ganga að kjörborðin í dag í sögulegum forsetakosningum. Víða hafa myndast langar raðir í kjörstaði. Íbúar í Virginíu sem fréttastofa ræddi við segja komið að ögurstund án breytinga verði samfélagið eins og sökkvandi skip. Fjórir hafa látist vegna COVID-19 á síðustu þremur dögum á Landspítala. Hjúkrunarfræðingur á Sólvöllum þar sem einn hefur látist segir að sjúklingum leiðist einangrunin. Forseti Íslands er kominn í sóttkví. Maður vopnaður hríðskotarifli banaði tveimur og særði sex manns alvarlega í miðborg Vínar í Austurríki í gær. Íslendingur sem var í miðborginu við vinnu í gærkvöld segir óraunverulegt að hafa upplifað það ástand sem þar var. Fóktjón varð á Austurlandi og bílar fuku út af á Fagradal í miklu hvassviðri í dag. Björgunarjeppni snerist á veginum þegar stór vindkviða gekk yfir. Já, þá þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi þar sem við höldum áfram að fjalla forsetakosningarnar í Bandaríkjunum, líka í tíu fréttum og svo minnum við á kosningavökuna sem hefst klukkan 23:40. En við ætlum að segja þetta gott í bili, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Það er fyndið.